Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Mojlise Shura gurufór zedún murubbi hozorot ókkol asó, bekkún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah bála así. Allah pakor cúkuriya bade onorar cúkuriya, solla mocuwara goródde báiyaindor. Toi beci bála bála mocuwara ókkol diyaiyór, fottí báiyainde, bekkúnor cúkuriya. Toi yar bade bekkúnor añáttu fottí Eid Mubarek. Tóile báiyainde ze hotá loi mocuwara gorí aiyór, yíanor babote ekkiní giri hotá hoitó mone hoódde riya. Ehón ekkán eçé baár mikká soledde kilif óite fare, onoré lofai dóibo, añáre lofai kilif tuli no di diribo. Toi endilla ekkán hotá fúna zar, ziyán niki yíanti mastor Abul Kasim báiye hoiyé, wottiya ekkiní guri. Híbaye kilif yían lofaiye, híbar hotá te buzí faijjí. Baki oinno báiyainde lofai dóibo. Te ehón bóle uggúa sóiyi ne golot yían to hoi no farir kiyólla, ehón maincé no de hotá aró ói fangori ar hoówa kiyólla koumoré gumura goríbolla. Koumor dehánor mazé félai di faillé, gumura ei hotá koum de asé gumura ói zagói. Híyanolla buli aré no de hotá hodún ne naggúne abas niyala. Kiyólla lukor muót, zon lukor muót hoó hán hodúa. Héndilla goríbolla hoódde óile óit fare, ar sóiyi óile óit fare. Híyan honó garanti di hoi no farir añára. Dilla fúni dilla hoiddí re. Zibáye hoór manúic híba óilde ARU tonzimor manúic. ARU tonzimor manúic híba, híbaye hoódde ki, hotá honnánti aiccé de hoilé, yíanti goto hailla mastor Solimul Kalam báiyor diyan kilif tuli no dilam, sóan corot loiyaré ekkán, keéngorí DG bonibó de, DG bonibó de, manúic híbattú sóan jinis táa furibó hoidó. Ar moto 11 wán corot loi ek hotá kilif. Toi 11 wán corot di de, yáni DG boniba, sóan corot loi to DG bonibó. Boniba ar moto 11 wán corot di de híyan, hé modin híbattú soli dea furibó, gorí dea furibó hoidó. Sóan di, zin di hín óile DG bonibolla laibo. Ar de asé 11 wán zin di hín de asé, DG boniba de híbattú hílla gorí dea furibó hílla hoidó. Kintu corot thík asé, toi híyano hóbor loilam de, híyan honó OIC torfóttu niyalai de no, híyan dadar bote tete leké dua, endilla uggúa demand gorédde, endilla ówa furibó, añára DG diba asé, ibá en hoiyaré, dadar bote tete lekiyaré, toi duniyar muúntu tuli dóredde ri, híyan hé duniya. Tóile ehón zibáye hotá hoór, ARU tonzimor manúic zibáye hoódde ki, hoóde, OIC torfóttu hoóde endilla ek hotá elan gorí diyé, muákkasan, yáni añára Bormir zubanor mazé lolose hoilé hoó, AI torfó, AI torfó hoilé hoó, Arobir mazé muákkasan hoó, hoó dinolla eriya. Ziyán háli thaim asé, híyanolla zendilla Bangladecór ikká tikká bút óile de asé, toktobazi sorkar uggúa pawar gosái di diya, hómota gosái di di, endilla eriya. Héto dinolla honó boitta ar uggúa DG koumor bút loi, tonzim ókkolor bút loi, banaiti banaiti zeto din thaim lage, eto dinolla buli uggúa emarjensi gorí ar de asé uggúa banai rakó. Héen hoiyé bóle OIC r hedkuatar or torfóttu ítararé hoiyé, ARU re hoiyé diri, ARU tonzimoré hoiyé diri. Te ARU r torfóttu bóle uggúa manúic RCC hoiyar uggúa taráttu giyé asé. Héçe bútore, ARU r bútore abbar RCC hoiyar uggúa akkuya alok asé taráttu. ARU tonzimor bútore eri RCC zibá uggúa asé tonzim héçe bútore, tará molloikká molloikká basi basi ar banai dibo de eriya zendilla. Uggúa dhoóñr guruf goríle añára mocorar guruf uggúa no gorí niya. Mosolan ibá Mojlise Cura asé, Mojlise Curar torfóttu ar uggúa mocorar guruf nái niya. Héndilla uggúa tará alok uggúa tonzim héçe, matá ola sai sai to molloikká molloikká loi ar alok gorí uggúa. Híbare namo alok gorí de. Montor ódde de ARU r bútore, híba óilde RCC. Ei RCC affúi zibá asé, híbaye bóle basiyaré manúic uggúa dibó, híba honó koumor bút sára, honó kessú sára. Toi híba loi ar de asé soli zaibó, baki ela koumoré hoibó de ki tuáñra, tuáñrattú gom lage héilla manúic amodin uggúa bút gorí ar bano, banailé uba kensel ói zaibó héilla hoódde riya. Ap ela, Arkán kilif dilam, ARU tonzimor manúic, zibáye hoiló hotá. Híbar kilif mazé hotá, illa hotá laf failam. E manúic híbar fúañti gurufór mazé mastor Solimul Kalam bái híba yó asé ya fúañti. Solimul Kalam báiyore hétab gorí aró hoódde, ki híyanor mazé hélla gorí buzá giyé. Óito fare Solimul Kalam báiye de asé, 11 cór loi, 6 cór loi diyan kilip diyan bair goijjé, statement or hotá lekí báiye, statement iyan fori aró kilip banai diya. Toi híin hodún demand eriya, híba ye, híba uggwá Rohingya hísabe, Rohingya koum hísabe, híba hoódde. Ar hodún añí demand di de, endilla óile híba DG boni faribó hoi. Híin hókkol Rohingyattú hók asé, zettí mone hoó te lekiyaré, híin tuli dóri faribá OIC r hañsé, híin hoiyó. Híin ó thík asé. Tóile híbare hoódde, Mastor Solimul Kalam bái, tuñí hoódde koumoré bicí hoódde, añári ókkol diyaré aiyóra, hone hoódde, e manúic ibá hoódde, ibá e ar utton diyor manúic ibá hoódde. Tuñí hoódde koumoré hoódde bála leccar dór, bála, bála añáriya dór, bála hotá, lekin tuñí ziín añáriya dór híin ehón nosolibó, ehón noóibo, híin hoódde otaimot óibo de, zeéñtte naki, Congress chairman ede asé, Congress mataile, ziba Doctor Taher, London madai yó iba eriya Sura Taher. Congress chairman ziba asé, híba yó hoóde, Congress mataile hoóde, toi Congress or mazé de asé, ki óibo, tuñí hoódde demand in tin hoóde tuáñra dóri fariba de. Ehón hoóde, hí time híba Allah hoóde entezar nai, ehón hoóde muhakkaton toratori, uggwá emergency torfore uggwá hoóde OIC r torfottí banai félaibolla hoiyé, híba hoóde añárar, Tonzimor torfottí RCC diba affui asé, híba ede asé, uggwá basiyaré di félaibo. Tuñí ziín demand ókkol dór, tuñí ziín añári ókkol dór, híin de asé ehón no. Toi Doctor Tahere de asé ehón ei conference mataile na, mataile na óibo de, ela hodún hotá nile bái na, e hotá bicí ói zaibo diya. Ela Doctor Taheror nam de tuáñra manúic ibá dóijje. Ela Doctor Taher de sur ói giyói, saiyó ya eçé bútore gom gorí tarattú ki ói giyói, rasta ói giyói. Doctor Taher de sur ói giyói goi. Ibá koumor háingiri gorí, koumor bajet marile ar London goille goi. Toi ibá conference matar né? Kiyólla híbar uore hodún zimma, híba conference chairman accíl de tolla, híbar uore zimma híyan. Híbar zagar mazé hono ar dom banaiyé de híyan no, hono hoi no fari. Héilla hono no táibo, híbar gái bagiyé goi, híbar zaga híyan durot asé. Ehón híbar hotá de tuáñra hoi aiccé, conference chairman ottú hoóde conference mata foribó, mata forer héen hoilé, ehón hotá hoikká zaibo hoi faro né? Fottí goimottí fañs zon, fañs zon, fañs zon, fañs zon loiyaré komiti bainné de no. Tóile ela fottí goimor bútore rekuwa asé de, rekuwattí 10 zon, 10 zon loiyaré komiti bainné. E manúic iín mataiyaré gorá foribó de, conference mata hoilé ítara system híba buijjíl de. Ei komiti híinoré ibá óilde Doctor Taheror zimma ya híina. Híin goijjé de Doctor Tahere. Bút goijjé, fottí farar mazé bút gorí fañs zoinna banaibar somot mazé fottí farar bútor mazé Doctor Taher zaito. Dóro añára héçe giya hoóde eriya, ki nam hoóde, Mawata, Kawata hoóde ya, Ugata banaibar somot Ugata, Torimu, Puong, giya Rawata banaibar somot diya, Goinge, Goinge, bút goré de, Ugatar bút goré de, héla hodún, utti Maika, Raik, giya hoóde wa, Mawata hoóde, híin eriya, ítara híin bút nil diriya. Ei híbattí ei komiti iín mataiyaré noiya gorí búlluwa furi diya. Kiyólla eçé fura Arkanor torfottí bonibo to, ibá DG. Eçé fura Arkanottí manúic komiti baindá asé. Híba uggwá bere specially hókumotor dóilla, hókumotor departmentor dóilla híba. Híba specially hókumotor departmentor dóilla. Gota gota yó fañs zoinna komiti asé, guáñi guáñi yó fañs zoinna komiti asé. Ibá specially ekkán decór mazé zendilla NUG government e hókumot bainde, ibá yó, zibá conference bainde híba yó, NUG government or hókumotor dóilla Arkanor uggwá hókumot baindilla ibá yó. Hotá buijjó niya? Tóile ehón hélaine gile yó ódode ziín niki fañs zoinna komiti asé, parliament seat ola, fottí goinge goinge, híin ó ódode bút foribó de hoçé. Óde airur héçe foribó de. Hotá buijjó né mor bái? Tóile ehón tonzim hísabe zibá uggwá tonzim ókkol asé ya, party ókkol asé, ekor háitto party folana dosona. Híin hísabe goille híba uggwá lain, e conference hísabe goille íba uggwá lain. Allahu alom ela hon laine ó, fore dere buzá zaibo deri. Itará de plan diba goijjé, Doktor Tahes de suro giyé goi, híba konferens boitók gorí no faribó hon. Kiyólla? Híba konferens boitók matai no faribó de, kiyólla híbaye ze dun tonzim giya asé, 10 dinna komiti, ar de 5 dinna komiti. Híinoré de háin gorí aré daiye goi diba. Híbaye daibar hoddin agottí endilla gorí hotá elan goijjíla. 10 dinna komitir laiye kath aiyér, AIR uttor fottí, fottí zonolla kath boner, ar 5 dinna komitir laiye kath aiyér, baade ar tuáñra fottí zonolla rate foaiyér, yani beton, beton. Mace mace beton aibó. Kiyólla hítara beton hát diba. 5 dinna komiti zin asé híyar uoror gine bekkúne beton háiye. Eggúa imam mazé eggúa 5 dinna komiti ar eggúa 10 dinna komiti híine beton no fai diya. Híyar uoror gine beton háiye. Tuáñralla beton aibó hén hoiyaré híbaye tiañre mone eggúa átot loil. Hoddin baade saidde hodde dai ói. Emon in bekkúne átot loiyaré ekkuare dai ói. Hén hoil. Hotá buijjó né? Tóile ehón híbaye zodi konferens mataile, foila sátor mazé 5 dinna komiti híbar fiçót samra aibó né? 10 dinna komiti híbar fiçót samra aibó né? Foila sátor mazé ó gattí golo giyé goi de híbaye den no hoibó né? Híba bolke, yar age tó tura mura video loi aitó niya, ya video loi den hoibó ya, luwai zaibo ekkuare clear. Clear luwai zaibo. Kiyólla híbar seat yián tó háli asé. Hé hísabe zodi vote gora foré hoile, fura Rohingya ttú vote loibo diya. Public or vote óibo de íba. Ar tonzim hísabe goró hoile híba eggúa alok hotá. ARSA re hemayot goriba de hé niyote bono. Añára tile addi híyan Rohingya ttú. Ehón DG zin boner, ARU zin boinne, híine tó ARSA support no goré, ezzon ódde no goré, bái mockil híyan tin ói giyé goi. Ehón añárar ARSA ttú engori fissá fori táa foredde kiyólla? Hítara support goittó na, OIC ye hoóri dóritou. OIC ehón ARSA hoó de híbar honó bála hobor OIC r hañsé foóñsi faijjé né? No fare. Gileyó hondilla giyé de, golot hobor giyé de. Bout ki fusár no loi táibo né, OIC r torfóttu tuáñra Rohingya koumottú illa tonzim uggúa aiccé bólo, asé bólo, Arkanor zominor mazé illa gorédde, koumor, mozlum Rohingyare difa gorédde. Héen ki fusár no loi ki táibo né? Te fusár loi de óile ki hoóye? Fusár loilde no ni? Dikkó de no ni? Dur, hín hodún cóntaras, hín hodún hosara manúic, mocákel manúic, hín no de sini añára. Ó hoillar bái, hín, híyan tina kual furi giyé goi. Kual hín tina furi giyé goi. Tuñí ziín hoór, ARU mazé ze manúic asó, héçe bútotti ARSA support goré de, tuáñre hoddúr fán dahái faribó hoi faro né? Fottire koum mazé 10 zon, 10 zon, 10 zon asé de. E 10 zoinna komiti híba loti, híbare eggúa, eggúa ya, eggúa ya bana, híyar uoror gine no goré. 10 zoinna ziba asé, híba óile ebbe neháiya nisor gua. Híba bere neháiya nisor gua ya. E 10 zoinna híbar bútotti dá kessú kessú support no goré, ar kessú goré de. Hotá buijjó né? Ela 10 zoinna baade 5 zoinnar héçe zo, híine support no goré. 5 zoinna baade ela, gura gota acora, héilla héilla zo, gota gota zo. Mondur elakar mazé dóro dui tin gota, sair gota asé. Héçe zo, híine no goré. Ela híya baade híyar dhoóñr ginor héçe zo, híine no goré. Híyar baade híyar dhoóñr ginor héçe zo, híine no goré. Híyar baade ebbe DG foijjonto zo, híine no goré. Toi tuñí ela ARSA re hemayot ítara hone goríbo, hare loi goittá? DG ziba bonibo, híba, ARSA re hemayot goré abar faribo né? Honodin no faribo. Toi ARSA re hemayot goittí, ARSA re hemayot goittí, DG bonibo de híba, zodi ARSA re hemayot goré de híla DG bonití, ó ziba musolman, 57 musolman dol asé, OIC asé, OIC ttí ARSA re fosón gora foribo. OIC ARSA re fosón goittí, ARU tonzim ziba asé, DG óti, DG lamattí ze duún asé, e duúnottí ARSA re fosón gora foribo. Toi baade OIC yó lakken goribo. Toi baade ham solibo diri, zendilla NUG government ottú PDF e salar, hendilla solibo diri. Híine na musolmanor ham. Yá to ín musolmani ham no, ARDG folana mosona ín solodde ín to musolmani ham no. Ín to koumi ham no, kessú no, ín bana dec boron, fet boron, gur don, dud don, bana ín solodde bái. Tuñí hoóide yián hotá, lombóror hotá. Híyan odde honíke bana, ei sáta uta hoói diwa, ei sáta gine soport gorédde. Ba ziín bácera sáta, honó kimot nái. Kimot ola dán diba asé, íba faní muri dile dufi táke, suwa dán báci zagói. Ei báca dán hodúnottú ges fúçiyaré bái, suwa dánottú ges fúçiyaré de asé, hé dán loiyaré tuñí zobinor mazé rufiyaré kúra bañdí faribá né? Nofaribá to. Zibá futtani dán asé, híbattú ges fúçibo de híin ena, futtani dán niyolibo de. Híin loi ena tuñí zobinor mazé cíçiyaré kúra bañdí faribá de. Hétolla aró muckil ói giyói. Koumor ham eddúr fissá zar, Arkanor zobinor ham eddúr fissá zar goi de, hétolla noó né, futtani ókkole kessú nogorér. E suwa dán, muwa dán, zira mira asé de, híine boiyare yó urai loi zagói, híine honó bitta gorér de ri. Híinottú ges fúçile dua, siyon mikká gorí fúçi de bái. Dánor sora niyolile siyon mikká niyole de. Héndilla óiye de maa bola. Hotá buijjó né mor báiya? Maa bola héndilla óiye de. Toi ar ki hoiyum, kilipor bema beci ói zar goi de bái, endilla boro ói zabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.